Hoy vamos a hacer a sonar mi perrita. Al tiro vuelve. Ese loco es de la Pauli Puente, el papá los cabros chicos. No le deposita 5 pesos, pero tiene trabajo y no tiene plata. Yo lo veo resto acá. Eso fue todo. Pónganle un like para más videos como este. Adiós. Mira ahí. ¡Qué rico! Fuimos al café de los gatos. ¿Sí? Y aquí grabé un video. Ya, para comer. Hay sándwich gatito. ¿La gente lleva sus gatos ahí? No, son gatos rescatados. Ese es mi favorito, Sombra. No, ese Son lo los gatos llamaré rescatados. Miguelito, Hermosos. porque es completo. Mira, una amiga sube una foto con Macha que va a comer y nosotros. Y son como 10. Sí. Por los gatitos. Miren, ese gatito está jugando con Naruto. Se llama Naruto. Pobrecito. ¿Por qué les faltó? Son felices, yo lo estoy viendo. Ese no es un gato verdadero. No, no se llama Naruto, se llama Naruto. Y es el menor de aquí. Así que si quería botar algún gato, yo sé dónde hay que dejar. Y ese gato Sí, es el pues. más bebé de aquí. ¿Qué? ¿Qué quieres? ¿Quieres café helado? Es un gato que se llama Cristóbal. Milkshake, sí, ¿qué con leche helado? Sí. Ya. ¿Qué es eso? ¿Y qué quieres? Hay limonada. No, se parece a la Olivia. Ya. ¿Cuál es mi vasita de maracuyá? Eso. No, porque tiene menos el mío. ¿Qué es el dragón Ah, yo quiero. ¿Quién es? ¿Qué le echaste? Maracuyá. ¿Qué le pisco helado? Todo lo que es pisco es maracuyá. Y sugar. Qué agua. Qué rico. Juguito. Está fresquito, mi amor, ¿no te voy a pasar largo? ¿No? ¿Un león? ¿No es ni frío? ¿Por qué estoy helada? Es que todo está nublado a todos lados, porque son fotos del balneario y todo. Yo creo que la Franco está bochornado. Se ha bochornado y nublado. Ay, perdón. Mira, ven. Son muchos años que pasan sin robarte un beso.